Верныя веры исправленныя во источнице пламенней, яко на воде упокоенныя, святый мученик Теодор радовашеся, огнем бо все сожегся, яко хлеб сладкий Троице принесеся. Того молитвами, Христе Боже, спаси души нашя. Во источнице пламенней, яко на воде упокоенныя, святый мученик Теодор радовашеся, огнем бо все сожегся, яко хлеб сладкий Троице